Kawanda lagi nyari daging. Daging sapi bener dari kurban ya kan? Oh iya benar. Nih, aku mau mamam. Mana sih? Harus bilang sih. Halo teman-teman, yang ditunggu-tunggunya udah datang ya. Mana sembilan tadi ya? Sembilan mana? Sembilan mana? Jadi sama bunda. Jangan nangis. Sama bunda yang beneran ya. Akhirnya langsung aja Ki.